koktwmao ang Promila Tripura. ADC hapang bai swnamwi rijak kha khungsao 6 lakh 20 hajar rang bai huk samung khai chanai 30 jona nok nukhungno. Nainai di chini koktwmao. Agini simi huk khai chai phaimani kwrwija nok nukhungni Tiprasarokno buisuni swkango dolam nok kwtalo tongphaidi hinwi thangwi ringkha ADC ni chariphang adong mwchang Radhacharan Debbarma. Nainaidi chini o koktwmani bisingtwino. 2016 ni simi sak hamya kwlaijak Bishnupur ADC village Amal Kishore Tripura ni bihik Dilip Mala Tripura. Nainai di chini koktwmao. Ang bono kisa rang puisa rok help khlai manai khlai, mankhlai ang bono kisa bwrwi bwsano swlamnani hiya ang bono kisa naio. Sal 2016, achomsa siniya bemar manjagwi sak hamya kwlaijak Bishnupur ADC village Nojendro Ruaja kamini takhuk Omol Kishore Tripurani bihik Dilip Mala Tripura. Nirok twi hai thopcha thopcha chubakha hinkai chini bukhuk Dilip Mala Tripura tei waisa sak hamwi mano. Norok Dilip Mala Tripurano chubana muchungkha hinkai chini screen o rojak o account number ni bisingtwino chubai mano. Dilip Mala. Ibo i rukba jokhon ka, mane jephuru kwlwi kano, tokhon toma rokom nangjani ni sakma? Waise bwsa sisrao, waise sisrao bo mingso ka, waise kop, ang kop pa bo mui kwtwi, waise ka amung sa sia musa thang tongo. Yakung yaklwi mani thagai. Bising kwlai musa thang sia amung saba. Mane bwsak rok sakmang rok chisro. Bwsak bo chisro, yakung ya waise gir ri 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 wngkha. Doctor rok naijak jiya de? Naijak jiya, rang kwrwi naijak miya chwng. Jara TV channel nai tong do, borokni oro nwng tuma san? Hai bo rang puisa de mano bono sain tongkha chwng kwrwi sabro, doctor gamai bo naijak miya thani. Tripura hasteni borok nono chubakha hinklai nwng doctor rok naijaknai? Doctor bai naijaknai. Nini bagwi koktwma porimung aswkno, khulumkha jotono.